Вас вітає служба інформації телерадіокомпанії «Гомель» у студії Маргарита Шибукова. Добрий день. Усім малозабезпеченим і шматдітним сім'ям, у яких діти 1 вересня упершиню сядуть за школьні парти, повинна бути оказана матеріальна допомога. Таке доручення дав відповідним службам старшиня Гомельського облвиконкама Володимир Дворник. До кінця цього тижня працівники установ адукації навідують сім'ї, де є першокласники, і складуть спіс тих, кому потрібна допомога. Разом з тим, як повідомили у Комітеті по праці, зайнятості і соціальній обороні облвиконкама, у регіоні розпочалася виплата матеріальної допомоги шматдітним сім'ям, яка проходить з 2012 року у рамках Національної програми демографічної безпеки. Фінансову допомогу на підготовку до навчального року отримають сім'ї, у яких виховується троє і більш дітей. Її помір – 30% бюджету прожиточного мінімуму. Зараз гета сума складає 470 тисяч 700 рублів. Таким чином, коли у сім'ї троє дітей, то помір виплати складе 1 мільйон 412 тисяч. Каб отримати її, треба звернутися в управління по праці, зайнятості і соціальній обороні або у територіальний центр соціального обслуговування насильництва по місце жихарства. Если речь вести о малообеспеченных семьях, которые имеют детей школьного возраста, то им можно обращаться в органы по труду, занятости и социальной защите с оказанием адресной социальной помощи. Если они будут подпадать под те нормы для оказания адресной социальной помощи, то им будет оказана адресная помощь для приобретения школьных принадлежностей. Каб долучати молодь Гомельщини до корисної позанавчальної зайнятості у літній період, у регіоні створено немало спеціалізованих працівних отрядів. До речі, особні з них дійнішують на протягу усього року. До прикладу, медицинські отряди Білоруського республіканського союзу молоді, у яких задійнішені студенти Гомельського державного медицинського університету. Для будущих медиків це добра можливість не тільки підзаробити, але й повисити узровень своїх відео і навиків. Вероніка Ворошилина з подробязностями. У супрацовников Гомельской городской станции худкой медицинской допомоги працы за все дыхапая. Летом за сутки у диспетчерскую службу поступает 500 до 700 выкликов. Зимой и опидем сезон гэтая лишба узрастая у разы. Тут круглосуточно готовы оказать худкую неоткладную медицинскую допомогу дитячему и дорослому насельництву Гомеля и района. При таким напруженном режиме допомога сбоку медицинских отрядов николи не лишняя. Большой конкурс на занятие этих мест в этих отрядах. Всего сейчас задействовано в трех отрядах 30 человек, получается, по 10 человек в каждом. Сейчас-то попроще, конечно, ребятам, когда у них нет ни учебы, и уже практика закончилась, но вот в учебное время им это дается немножко сложнее, но это их не останавливает. На Гомельщині медицинські отряди Білоруського республіканського союзу молоді з'явилися першими у республіці. Зараз вони об'єднують студентів Гомельського державного медицинського університету. До речі, зустрікаються серед їх і ребята з досить багатим практичним опитом за плячима. Оскільки я спочатку вчився на медсестру, цього показалось мало, потім доучився на фельдшера і тепер доучився на врача. Мені тут дуже подобалося, великолепний колектив, отлічні умови труда. Це не просто спосіб заробляння грошей, це, я вважаю, спосіб устраювання своєї життя. У вольний час опытные коллеги проводят для студентов наглядные занятки и мастер-классы. Их знакомят с обсталяванием и процедурами, которые им потребуются у будущей профессии. Начинают, как правило, с более простых манипуляций, снятия электрокардиограмм, наложения различного рода повязок. Далее уже могут проводить на должности фельдшера внутримышечные инъекции, внутривенные инъекции, постановки катетеров различного рода. Саме молодий з трьох медицинських отрядів – урачі «Некст». Студенти, які у його уваходять, задійнічені у якості медсестер у різних відділеннях Гомельської обласної клінічної больниці. Вони вимірають пацієнтам артеріальний тиск, роздають таблетки, а так само виконують шерех інших обов'язків. Гетеї ребята, як і многі інші, що працюють у медицинських отрядах БРСМ, притримлюються міркування – матеріальний аспект у подобній справі не саме головне. Куди важніє можливість повисити узровень своїх практичних навиків і набратися опиту у кваліфікованих колег. Коллегами вообще работать интереснее гораздо. Они подскажут, всегда помогут. И каждый час, каждый день с ними проведя здесь, я понимаю, что это действительно большой опыт именно в медицине. Первые медицинские отряды БРСМ на Гомельщине начали працевать год тому. Практика показала, зараз они вельми запотребованы, как серед студентов, так и медустанов, которые принимают на подмогу эту молодую гвардию. В опыт гомельчан, до речи, уже взяли на узброение у Витебску. Вероника Ворошилина, Александр Александронец, Валерий Гапанько, телерадіокомпанія «Гомель».
Гомельщина застаецца адным з самых прывабных рэгіёнаў Беларусі для развіцця розных відаў турызму. Толькі праз турфірмы за мінулы год нашу вобласць наведалі амаль 2000 замежных грамадзян. Гэта без уліку тых, якія здзяйснялі азнаямленчыя паездкі і туры самастойна. Найбольшая папулярнасць у наш рэгіён карыстаецца ў грамадзян Расіі, Украіны, Польшы, Германіі, Італіі. Пры гэтым большасць з іх прыязджаюць на Гомельшчыну не аднойчы. Турыстаў прыцягваюць перш за ўсё маляўнічыя месцы, прыродныя запаведнікі, узровень сервісу і турыстычнай інфраструктуры, які з кожным годам расце. А таксама, што асабліва важна, на фоне эканамічных праблем ва ўсім свеце, прымальныя цэны. У першую чаргу гэта тычыцца мясцовага агратурызму, напрамку, які атрымаў развіццё за апошнія 10 гадоў. І хоць агульная колькасць аграсядзібаў за апошнія гады некалькі скарацілася, спецыялісты адзначаюць рост узроўню якасці абслугоўвання. Бо гэта галоўная ўмова ў канкурэнтнай барацьбе і ў той жа час стымул для далейшага развіцця сервісу. Мы на сегодняшний день немножечко должны учиться у тех стран, у которых агротуризм он уже на протяжении многих лет развивается. То есть нам для того, чтобы все-таки быть и конкурентоспособными, и привлекать не только белорусов, но и иностранных граждан, надо не стоять на месте, надо развиваться, надо внедрять новые какие-то фишки. Нам надо понимать, что у нас нету лазурного берега, у нас нету гор. То, что может быть сегодня вот, является как бы, ну, визитной карточкой этих государств. Но у нас есть другие ресурсы природные, которые мы должны уметь красиво представлять, заинтересовывать. И об спорте. Кубак Салей, асабліва нічым прыхільнікаў хакейных клубаў Гомельскай вобласці, не парадаваў. Розыгрыш трафея яшчэ працягваецца, але ў паўфінальную стадыю ні Гомель, ні Жлобінскі Металург не прайшлі. Дарэчы, у Гомеля быў добры шанс палепшыць сваё становішча ў групе падчас дамашняй гульні супраць Мінскай Юнасці. Кошт гэтага матчу ў турніры быў высокі. Пераможца выходзіць у наступную стадыю. Абедзве каманды змагаліся за сваю будучыню ў Кубку Салея, маючы дакладны план дзеянняў. Вось толькі гомельскі варыянт чамусьці не спрацаваў. Першы перыяд Юнасць правяла на выдатна. Атакі на вароты Ігара Брыкуна пачаліся з першых жа хвілін, і ў выніку ён не вытрымаў. Толькі-толькі падышло да канца выдалення Глебава і часова перавага гасцей, як яны заявілі пра свае прэтэнзіі на перамогу. Гэта шайба адразу ж выбіла гамельчан з каляіны. І на 15-й хвіліні лік госці падвоілі, расстраляўшы рамку Брыкуна. Гаспадары траплялі толькі ў штангу. Нічога лепшага супрацьпаставіць саперніку не змаглі. Третья шайба уже никого не удивила. Мы провалили стартовый отрезок, просили, чтобы по-другому сыграть, не получилось. Соперник был активнее, сыграл сильнее под воротами. Во втором периоде перестроили игру, немножко завладели инициативой, но очень беззубо сыграли в атаке. Но в целом, то, ну, в результате был момент у нас так, был момент, где можно было еще побороться, когда удаление было, Мусенко забегал. Может быть, ситуация сложилась по-другому. Гэты прогрэш не дазволіў гамельчанам працягнуць барацьбу за кубак, нягледзячы на перамогу над Магілёвым, якую яны атрымалі напярэдадні. Жлобінскі Металург таксама пад занавес паказаў сябе нядрэнна, аказаўшыся мацнейшым за Хімік СКА. Толькі, на жаль, за галоўны трафей клубы змагацца больш не будуць. Навіны рэгіёна, інфармацыю о праектах тэлерадыёкампаніі Гомель вы можете знайсці на нашым сайте ў інтэрнэце па адрасе www.tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі працавала Маргарыта Чубукова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.